Bizim aradıklarımız hala içeride Cahit. Gidelim. Çabuk ol. Nasıl buldu bu adam bizi? İyi düşün. Polat. Nasıl çıkacağız buradan? Gel benimle. Arabaları da, adamların üstlerini de iyice ara. Ben de eve bakacağım. Tamam abi. Bir süredir aşiretinizin faaliyetlerini takip ediyoruz. Bölgedeki arazi satın alımının dikkatimizi çektiğini takdir edersiniz. Aşiretin mali desteğini merak ediyordum doğrusu. Zübab aşiretiyle işbirliğimiz yalnızca maddiyat üzerine kurulu değil efendim. Bizler bu topraklara kendini adamış insanlarız. Bölgenin kalkınması ortak hedefimiz. Bu yüzden sizinle aynı safta yer aldığımızı düşünüyorum. Aynı hedefe giden sayısız yol vardır Sayın Ferdinand.
Eğer yöntemleriniz bizimkilerle uyuşuyorsa saflarımız birleşir. Ben de sizin bir yıldır bölgede gerçekleştirdiğiniz faaliyetleri takip ediyorum efendim. Bir araya getirdiğiniz ailelerle hatırı sayılır bir güç elde ettiniz. Burada şiddet terör örgütüyle askeri mücadele verdiğinizde tahmin ediyorum. Siz bütün bunları Türk milletinin çıkarları adına yaptınız. Elbette. Başka türlüsü düşünülemez. Ancak Türk milleti çıkar dengesini bölge barışı üzerinden kurar. İşte bu söylediğiniz bizi bir araya getirdi efendim. Biz de barış için buradayız. Barışın ilk şartı birlik olmaktır. Bendeniz Sayın Ferdinand'ın desteğiyle aşiretler arası birliği kurmaya çalışıyorum. Tıpkı sizin gibi. Meseleyi şöyle açıklığa kavuşturayım, müsaade ederseniz. Milli referanslarla hareket ettiğimiz için bizim yapacaklarımız tahmin edilebilir. Ama gerek Zübap aşiretinin bugüne kadar takip ettiği çatışmacı siyaset, gerekse sizin bölgede yeni bir aktör olmanız, sizin hamleleriniz hakkında bize öngörü imkanı tanımıyor. Bence bu değerlendirmeyi zamana bırakalım. Şu anki meselemiz gayet açık. Sizin bölgede siyasi çıkmazlara girmeden rahat hareket etmeniz için ticari bir vitrininizin olması gerekir. Uluslararası saygınlığı olan Sinitiyatif Şirketler grubum size dünyanın her yerinde hür teşebbüs imkanı vaat ediyor. Neye karşılık? Efendim, elde ettiğimiz gücü birlikte yönetmeye karşılık. Ben yalnızca ticari ortaklık kurmaya yetkiliyim, Sayın Ferdinand. Oysa sizin ticari hedeflerinizin, siyasi emellerinizin gölgesinde kaldığını görüyorum. Birlikte çalışırsak benim emellerim sizin için de gün ışığına çıkacaktır. O zaman ortada hiçbir şeyin gölgesi kalmaz efendim. Bu topraklarda en önemli şeyin dengeler olduğunu bilirsiniz. Bir araya getirmeye çalıştığım diğer aşiretleri de düşünüp hareket etmek zorundayım. Henüz tam bir mutabakat sağlanamadı. Bu konuda size yardımcı olabilirim. Çok naziksiniz ama biz adımlarımızı attık. Sonuç bekliyoruz. Teklifiniz için teşekkür ederim. Ancak şu şartlarda anlaşmamız mümkün görünmüyor. Şartlar her an değişebilir. Anadolu Hanım geç oldu. Yarın mı gelseniz acaba? Sizi daha fazla yormasak. Bıraksan dinleneceğim evladım. Heh, bırak. Bu hep böyle midir? Deli mi bu? Yok deli değil. Kabahatli. Kaçıncı sınıftasın oğlum? Tıbbiye 6. sınıf terkim efendim. Neden? Son sınıfta insan hayatının sorumluluğunu kaldıramayacağımı hükmettim. Bey babacığım Almanya'da başka bir mektebe göndermek istedi. Ama ben beyin göçüne karşıyım. Beyin göçüne karşısın. Al işte. Kendi içine göçmüş bir beyin. Heh. Nihayet. Polat Alemdar. Konuşmamız lazım. Çocuklara hiç kızma. Beni yollamak istediler ama ben direndim. Siz kimsiniz? Ben Profesör Doktor Anadolu Selçuklu. Adınızı duymuştum. Ama uçak kazasında öldüğünüzü sanıyordum. O meseleleri sonra konuşuruz. Benim sana anlatacağım çok önemli şeyler var. Çok. Baş başa konuşabileceğimiz bir yer var mı?
Buyurun. Sağ ol. Şu çocuk çıksın öyle konuşalım. Ben mi çıkayım? Evet sen. Gerek yok. Ben sizi dinliyorum. Sana acil bir haber vermek için geldim. Profesör Altay kaçırıldı. Başka da bir şey söylemem. Kim bu abla? Bilemedik vallahi. 5 saattir burada oturmuş bekliyor. İlla abiyle oturup konuşacağım diyor. Altay'ı kaçırmışlar. Öyle söylüyor. Bence hanımefendinin kendisi aklını kaçırmış olabilir. Hüsnü, sen burada mısın? Evet. Gidecek başka yerim yok. Polat Bey'in karşısına çıkmak için uygun zamanı bekliyorum. Siz laboratuvarda buluştunuz. Adamlar gelip Profesör Altay'ı kaçırdılar. Evet. Kim oldukları hakkında bilginiz var mı? Tekrar soruyorum. Bilgim yok. Ama gördüklerimi anlatabilirim. Buyurun. 2 kişi Altay'ı aldılar. Yaka paça. Kampüsün dışına çıkardılar. Bekleyen bir arabaya zorla bindirdiler. Arabanın içinde kulaklıklı bir adam vardı. Kulaklıkla müzik dinleyen birini mi gördünüz? Yalnız kulaklıklarını gördüm. Ne bileyim ben ne dinliyor? Chopin mi Brahms mı? Ha, bak ne diyordu. Altay İngiliz uşakları diye bağırıyordu. İngiliz uşakları. Cahit! Buyur abi. Profesör Altay'ı John Smith kaçırmış. Mete'yi yokla. Nerede olduğunu öğrenmemiz lazım. Tamam abi. Sağ ol. Sağ ol. Teşekkür ederim. Maden çalışmalarının olduğu dosya nerede? Sessizliğin sinirimi bozuyor. Götürün şunu. Bana Yusuf'u öldürmediğini söyle. Hayır. Henüz değil. Güzel. Planda küçük bir değişiklik oldu. Seninle o yüzden görüşmek istedim. Ne oldu? Fehmi Kuzuzade ile anlaştık.
Oğlun hayatına karşılık güçlü bir ortaklık kuracağız. Yusuf bizden şüpheleniyor. Peşini bıraksak da karşımıza çıkacaktır. Bu sorunla başa çıkabilmenin başka bir yolunu bulacağına eminim Mete. Ha, ben de sen ne zaman istersen sana destek vermeye hazırım. Hadi Azra. Aç şu kapıyı. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Selim merhaba. Yusuf Kuzuzade ben. Nasılsın? Aa, merhaba Yusuf. İyiyim, iyiyim. Sağ ol. Azra'ya ulaşamıyorum. Son günlerde görüştünüz mü hiç? Evet, görüştük. Birkaç gün önce. Tatile gideceğini söyledi. Uygunsan beraber gidelim dedi ama ben gidemedim. Pek keyfi yok gibiydi. Nereye gideceğini söyledi mi? Hayır, söylemedi. Bir sorun yok değil mi? Yok hayır. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Anne, Hoş geldin oğlum. hoş bulduk. Misafirimize hoş geldin demeyecek misin? Hoş geldin Cahit. Sağ ol. Hayırdır? Konuşmamız lazım. Siz konuşursunuz. Ama önce beni bir dinleyin. Anneciğim, müsaade ederseniz... Etmiyorum efendim. Buyurun Semra Hanım. Ben sizi dinliyorum. Bak Cahit, sana söylüyorum. Benim bu hayırsız oğlum da dinlesin. Siz niye evlenmiyorsunuz evladım? Ben bir anneyim ve evladımın mürvetini görmek istiyorum. Anne, şimdi sırası mı bunun? Ne zaman gelecek sırası? Torunlarımı mezarıma mı getireceksin? Anne o nasıl söz? Benim bütün sözlerim gibi dosdoğru bir söz. Ben zamanında Mete'ye Polat'ın yanına gitmesini de söyledim. Ama o zaman da beni dinlemedi. Yanlış mı konuşuyorum Cahit? Ağzınıza sağlık. Ağzına sağlık anne. Tamam. Biz izninle işimize bakalım. Tamam. Tamam hadi. Bir emriniz var mı? Estağfurullah. Olsa olsa ricam olur evladım. Polat'a selamlarımı söyle lütfen. Ne işin var evimde? John Smith'i arıyorum. Gördüğün gibi burada yok. Nerede? Bilmem. Bildiğini biliyorum. Niye arıyorsunuz onu? Bizim için önemli birini kaçırmış. Şimdi çıkıp arabada mı konuşalım? Yoksa burada mı devam edelim? Ha? Durum nedir? Bu sefer kaybımız ekstra büyük. Bir tuşla harekete geçecek binlerce paralı askerden bahsediyorum. Bana bir avuç adamın yerini dolduramayacağını söyleme Ariel. Yeri doldurulamayacak kimse yoktur. Onlar giderse yerlerine yenileri gelir. Sana güveniyorum. Bu kadar rahat olmasan iyi edersin. Bana huzurumu bozmam için geçerli bir sebep söyle Asyacığım.
Polat Alemdar. O benim değil Asya'cığım. Senin problemin. O zaman bırak da işimi yapayım. Ne istiyorsun? Benim dışımda planlanan, ayrıntılarını bilmediğim görevlerde bulunmak istemiyorum. Şu anda İstanbul sizin için cazip olduğu kadar tehlikeli de. Hem Polat hem devletin güvenlik güçleri alarmda. Kapıya 10 tane silahlı adam koyarak güvenlik meselesini çözemezsiniz. Ne önerirsin? Saha ajanlarıyla toplantılarımızı Kandil'de mi yapalım? Sizin kiminle nerede ne iş yaptığınız beni ilgilendirmez. Benim görevim seni korumak. Senin yanında olmak istiyorum. Benim de tek isteğim bu Asya'cığım. Dünyanın her yerinden seçme askerler var emrinde. Kendini bu kadına emanet etmeni aklım almıyor. Benim güvenliğe ihtiyacım yok. Ama Asya yanımdayken kendimi çok iyi hissediyorum. İşte buna ihtiyacım var. Senin neye ihtiyacın var? Almanya'dan gelecek malları Türkiye'ye sokacak güvenilir bir adama. Ne getiriyorsun? Karadan Türkiye'ye gelecek ve senin topraklarına gidecek. Sonra havadan Türkiye'ye dönecek. Demirden kuşlar. Belli ki çok büyük acılar yaşamışsın. Ama yaşadığın hiçbir şey seçtiğin yolu haklı çıkarmaz. İşte seni bu duygusallığın mahvediyor Polat Alemdar. Zamanında beni öldürmeyi başarabilseydin, şimdi gölgeye ulaşmış olacaktın. Öktem'i öldürmenin duygusal bir sebebi yok öyleyse. Tamamen profesyonelce hareket ettin. Bu mesele seni hiç ilgilendirmez. En başından beri ben de bu meselenin içindeyim. Bütün bu yaptığın saçmalıklar, ihanetler çocuğun için mi Zeynep? Zeynep çocuğuyla birlikte öldü. Benim adım Asya. Yakında sen de benim başka biri olduğumu kabulleneceksin.
Vakit geldi Zeynep. Daha fazla bekletemeyiz. İnan bana, ne kadar erken olursa o kadar iyi. Biraz daha kalsın. Lütfen. Olmaz. Kendine gel. Her şeyi mahvedeceksin. Mahvettim. Mahvettim. Adamın iş yerine gitmek zorunda mıyız? Türkiye'nin en güçlü iş adamıyla görüşeceğim Asya. Onu benim davet etmem hiç inandırıcı olmaz. Toplantıdan kimlerin haberi var? Kuzuzade ailesinin ve ikimizin. Fehmi Kuzuzade dışında başka kimler olacak? Mahtumları. Mahtumları Kenan ve Yusuf. Benim aracımla gidelim. Ve mümkünse bir saati geçmesin. Baş üstüne Fräulein. Yarım saat içinde çıkmak için hazır oluruz. Okey. Niye kestin sakallarını Ariel? Ben kesmedim. Dün gece Polat Alemdar kesti. Ama ben de onun kollarını keseceğim. İşte bunu sevdim. Ben Almanya'dan gelecek füzeler için gümrük ve nakliye işini halledecek ismi buldum. Güvenilir biri mi? Hayır. O zaman tam senin çalışacağın adamı bulmuşsun. Buradan abi. Bu yolun sonundaki bina abi. Size adamın yerini söyledim. Daha beni niye tutuyorsunuz? Sen abinin yerinde olsan kendine güvenir misin? Güvenmiyorsa benim söylediğim yere neden gitti? Biz de şimdi yalan söylemeye cesaret edemeyeceğini biliyoruz. Ama arkamızdan iş çevirip adamlara haber vermeyeceğinin garantisi var mı? Yoksa ben de seninle aynı ortamda nefes almaktan memnun değilim Mete.
gitsin. Sen Altay'ı bul. İyi misin? İyi Domsu. Tamam. Al bakalım. Bir kere daha hayatımı kurtardınız. Tamam Cahit. İn arabadan.
gidelim. Buyurun Mr. Smith. Mete, hemen gelmen lazım. Sesiniz kötü geliyor. Bir sorun mu var? Yaralıyım Mete. Kim yaptı? Polat Alemdar baskın yaptı. Yaram ağır. Hemen gelmen lazım. Neredesiniz? Anlaşıldı. Heyecanlı görünüyorsun Kenan. Biraz öyleyim galiba. Hoş geldiniz Sayın Ferdinand. Hoş bulduk Fehmi Bey. Çocuklarım Kenan ve Yusuf. Memnun oldum. Oturalım mı? Türkiye'ye geldiniz ve çok önemli yatırımlar yapacağınızı duyduk. Çok sevindik. Sizi ülkemizde görmekten büyük mutluluk duyduk. Ayrıca görüşme talebiniz bizim için çok güzel bir sürpriz oldu. Türkiye'ye yolu düşen bir girişimcinin kuzuzadeleri es geçmesi düşünülemez Fehmi Bey. Doğru yolda olduğunuzu söyleyebilirim. Tahmin edersiniz ki yeni yatırım alanları arayışındayım. Türkiye bu anlamda harikalar diyarı. Ancak hangi alana baksam sizin holdinginizin mührünü görüyorum. Biz bu mührü tüm dünyada görünür kılmak istiyoruz. Sinitiyatif Şirketler grubumla bu yolda birlikte yürümeye ne dersiniz? Pekala, hangi sektörlerde yatırım yapmayı düşünüyorsunuz? Siz söyleyin. Buraya Türk misafirperverliğine güvenerek geldim. Yol göstericim tabii ki sizsiniz. Ben otomotiv sektöründeki gelişmeleri yakından takip ediyorum. Şu bir gerçek ki Ferdinand, Sinitiyatif bu sektörün parlayan yıldızı. Teşekkür ederim. Galiba bunun sebebi otomobillere olan özel ilgim. Biraz abartmış olabilir. Benim de özel bir ilgim var diyebilirim. Ayrıca bu alanda tasarımlar da yapıyorum. Görmek isterim. Sizinle paylaşmaktan onur duyarım. Kenan bu alandaki teknolojik gelişmeleri çok yakından takip ediyor. Sinitiyatif'in vizyonunu otomotiv sanayimize yansıtmaktan mutluluk duyarız. Bu konuda hemen çalışmalara başlayabiliriz. Ben daha çok madencilik sektörü ilginizi çeker diye düşünüyordum. Sinitiyatif'in kuruluş öyküsünü biliyorsunuz demek ki. Yusuf Bey, ilginiz beni onurlandırdı. Evet, bir maden şirketiyle yola çıktık. Beni tabiri caizse zirveye taşıyan da bu sektördeki adımlarımdır. Bu kadar hızlı bir yükseliş her zaman bir gizem barındırır. Haklısınız. Bu durum yalnızca ticari hamlelerle izah edilemez. Bendeki bir çeşit tutku. Benim toprakla kimsenin anlayamayacağı bir bağım var Yusuf Bey. Toprağın altındakiler daima üstündekilerden daha çok ilgimi çekmiştir. Ben de sizinle aynı tutkuya sahibim Sayın Ferdinand. Toprak benim için de kutsaldır. Üstündekilerle ve altındakilerle.
İşte benim aradığım tam da bu Fehmi Bey. Herkes benim güç peşinde olduğumu söyleyebilir tabii. Ama ben imanın peşindeyim. Yalnızca iman görünmeyeni görünür kılar Yusuf Bey. Ne gördüğünüzü merak ediyorum doğrusu. Sizi bilmem ama ben verimli ve uzun ömürlü bir ortaklık görüyorum. Ayrıntıları da bir sonraki toplantımızda görüşmek isteriz. Çok memnun olurum. Ben de sizi ağırlamak isterim. Memnun oluruz. Geldiler abi. Hayır mı şer mi Sefer? Misafirliklerini bilen kişiler abi. Biz de ev sahipliğimizi yapalım o zaman. Sen nasıl münasip görürsen abi. Buyurun. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ziyaretinizin sebebini öğrenebilir miyim? Size bir iş teklifim var. Anlatın da duyalım. Almanya'dan İstanbul'a getirmek istediğim mallarım var. Acil ve önemli. Ne kadar mal? Kaç ton? Bir konteyner. O zaman yanlış yere geldiniz. Ben o kadarcık iş için bırakın yerimden kalkmayı, telefon bile etmem. Ben de yeri yerinden oynatmayacak bir mal için kimsenin ayağına gelmem. Mal nedir? Onu sormayacaksın. Ben bilmediğim şeyi taşımam. O kadar katı olmayın. Belki bizim için taşırsınız. Siz kimsiniz? Sen bizi tanımıyor olabilirsin. Ama biz seni çok iyi tanıyoruz.
ölümü bekleyen hasta karını, yurt dışında okuttuğun çocuklarını, maden işinde çevirdiğin dolapları, yurt dışından kaçırdığın malları, para düşkünü bürokratlarla yaptığın telefon konuşmalarını, Ne istiyorsunuz? Düsseldorf'tan alacağın malı getirip İstanbul'da bana teslim edeceksin. Hem karının hayatını kurtarırsın, hem de o dosyanın içindekiler aramızda kalır. Ama seni tehdit etmiyorum, yanlış anlama. İşin karşılığında ne kadar para istiyorsan, onu da fazlasıyla alacaksın. Ayırmış Hermi abi. Yağlı ilmek getirmişler bize Sefer. Kendi boynumuza mı takalım, başkasına mı takalım? Sen nasıl münasip gördüysen abi. Polat Bey, şimdi müsaade ederseniz size bir açıklama yapmak istiyorum. Efendim, olmadı ya yine. Beden dilini düzelt, beden dilini. Şükür yaşıyorsun. İyi misin? İyiyim hocam. Daha yapacak çok işimiz var. Artık sana güvenebilirim Polat Alemdar. 6 ayda geldiğine göre şimdi asıl meseleyi konuşabiliriz. Hangi meseleyi? Asıl meseleyi. Asıl. Buyurun. Buyurun, sizi dinliyorum. 20 yıl önce bir devlet büyüğümüz bana çok özel bir görev verdi. Güvendiğim birkaç bilim insanıyla birlikte proje üstünde birlikte çalışmaya başladık. Bir saha incelemesine giderken suikasta uğradık ve uçağımız düştü. Ben ve ekibim o kazada hayatımızı kaybettik. Ve proje rafa kalktı. Kazadan sağ kurtuldunuz. Devlet görevlileri de sizi ölmüş gösterdi. Hayır, öyle olmadı. Benim uçak fobim vardı. Kalkıştan hemen önce uçaktan gizlice indim.
Ve uçağın düştüğünü duyunca kardeşime gittim. O beni gizledi, yıllarca gizledi, yıllarca. Ben de çalışmalarıma devam edebildim. Kardeşiniz sizi bunca zaman gizlemeyi nasıl başardı? O da gizli görevdeydi yani. Yok. Sadece paranoyaktı. Ama profesyonel paranoyaktı. Oo. Profesör Doktor Paranoyak diyebilirsiniz. Tamam, anladım. Buyurun, devam edin. Ben bugüne kadar projede çalışmaya devam ettim. Ancak güvenemediğim için kimseyle irtibat kurmadım. Şimdi size güveniyorum. Artık harekete geçebiliriz. Bu bizim hoca ile devraldığımız taslak Anadolu Hanım'ın çalışmaları olmalı. Evet, toryum maden yataklarının keşfi, çıkarılması ve işlenmesi. Eğer toryumu kullanabilirsek, Türkiye elektrik üretmek için petrol ya da doğalgaz satın almak zorunda kalmayacak. Bugün dünyada savaşlara neden olan petrol, 1 milyon varil ile elde edilebilen enerjiyi biz sadece bir ton toryum kullanarak üretebileceğiz. 1 milyon varil nerede? Bir ton nerede? Ülkemizin geleceğini aydınlatacak olan enerjiye ulaşmak için biz de yıllardır bu alanda çalışmalar yapıyoruz. Profesör Altay da bizim çalışma ekibimizin bir üyesi. Evet, o benim en iyi öğrencim. Selçuklu hocamın çalışması bizimkinin çok ötesinde. Kendisi bizim giremediğimiz mayınlı arazilerde çalışma yapmış. Mevsimlik işçi kılığında bölgenin her yerini dolaştım. Sınırda kaçakçılık yaptım, ajancılık yaptım. Ama çalışmalarımı da tamamlamış oldum. Hocamızın asıl keşfi, madenin en güvenli ve ekonomik işlenme yöntemini bulmuş olması. Bu büyük bir başarı. Ama harekete geçtiğimizde hayatınız tehlikede olacak. Biliyorsunuz. Bak sana bir şey söyleyeyim. Aslına bakarsan, bu saatten sonra ben yaşamışım, ölmüşüm. Ne yazar? Çok derdim de değil Polat'ım. Ama benim bildiklerim benimle beraber toprağa giderse yazık olur. Yani vatan için yazık olur. Evet, size hemen güvenli bir yere almalıyız. Ben hocayla konuştuktan sonra nasıl bir yöntem izleyeceğimize karar veririz. Siz nerede kalırsınız falan, onların hepsini konuşuruz. Yo, ben buradan bir yere ayrılmam. Şurada otururum şöyle.
Geldim. Mete, götür beni buradan. Durun. Bir yaranıza bakayım. İyi görünmüyor. Hemen müdahale edilmesi gerekiyor. Kalkabilecek misiniz? Yürüyün. İnternete baktım. Dünyada bu kadından başka ismi Anadolu olan hiç kimse yok. Belli zaten. Kendi de ismi gibi kimseye benzemiyor. Ona nevi şahsına münhasır denir Cahit. Ben sana mani olmayayım Erhan. İstediğini diyebilirsin. Öyle deme. Dilin zenginliklerini kullanacaksın. Bir milletin dili de vatan toprağı kadar kıymetlidir. Hayırdır Erhan? Tamam benim değil. Anadolu ablanın lafı. Ama doğruya doğru. Abi içeride mi? İçeride. Duruşma bu haftaydı değil mi Erhan? Evet abi. Cahit sen git bir görüş. Haftaya çıkacağını söyle. Varsa bir eksiği söylesin. Tamam abi. Erhan abi, Sabri geldi adamlarıyla. Tamam gülüm. Sen onu yukarıda beklet. Abi Sabri gelmiş. Ne yapalım? Alın içeri. Sağ ol. Buyur. Hadi gençler siz yukarıda bekleyin. Geçen sefer sorduydun ya Sefer. Ben seni hatırladım. Hah, dedim ben sana Erhan. Kahveye gelip gidiyordum. Seyfo dayım karına el kaldırdığını duyunca ıslak odunla dövüp kapıya koymuştu seni. Sen de onu hatırladın mı? Adamlar kapını çaldılar değil mi Sabri? Geldiler. Senin dediğin gibi bol keseden atıp teklifte bulundular. Ne istiyorlar?
Benim için kolay bir iş. Almanya'dan bir malları gelecekmiş. Bir konteyneri. Oradan alıp buradan onlara teslim edecekmişim. Sen ne dedin? Düşüneyim dedim. İçinde ne olduğunu bilmediğin için korktun. Eğer uyuşturucu var, silah var, kadın var deseler, gözün kapalı evet derdin. Bizim korkumuz pek yoktur Alemdar Polat. Burada olmamın sebebi senin gelip mekanımda söylediğin ağır sözler değildir. Bunu bilesin. Niye geldin o zaman? Bir kısım gayrimeşru işler olabilir. Öyle gelmiş, öyle gider. Ama ve lakin biz vatan haini değiliz. Yarın bir gün başına gelecek bir beladan korunmak için buraya kadar gelip mekanımda bana yalan söylüyorsan bunun hesabı çok ağır olur Sabri. Ama eğer sözlerinde samimiysen bunu ispat etmek için önünde bir fırsat var. Yalan yok, riya yok. Adamların mallarını alayım, getirip böylece sana vereyim. Ben onların oyuncaklarını değil, kendilerini istiyorum. Bana o adamları ver. Nasıl ulaşacağımı bilmiyorum. Biz seni buluruz dediler. Telefonla arayıp talimat vereceklermiş. Benimle görüştüğünü kimse bilmesin. Söyledikleri her şeyi yapacaksın. Efendim, ambulans helikopter hazır. Tamam. Acele edin. Geri geleceğim. Polat Alemdar'dan intikamımı mutlaka alacağım. Şimdilik bunları düşünmeyin. Siz iyileşmenize bakın. Hayattasınız ya, mühim olan o. Sana hayatımı borçluyum Mete. Rica ederim. Vazifemiz. Gidebiliriz efendim. Emin ol. Tekrar görüşeceğiz Mete. Elbette. Siz geç kalırsanız ben mutlaka Londra'ya ziyaretinize geleceğim. Yusuf Kuzuzade ile ilgili daha fazla bilgiye ihtiyacımız var Ariel. Toplantıdan önce sana aileyle ilgili bir dosya sunmuştum. O çocukta başka bir şey var Ariel. Soyadını aşan bir şey. Ben daha ayrıntılı bir çalışma yaparım. Bence de yap. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Konuştuğumuz meseleyi halledebildiniz mi? Elbette. Zübap aşiretinin çağrısını kim karşılıksız bırakabilir? Güzel. Peki ne zaman buluşuyoruz? Yarın sabah İstanbul'da olacaklar. Aşiretler arası mütabakatta yardımcı olabileceğimi söylemiştim size. Seni tekrar uyarmak isterim. İki aşireti de buluşmaya ikna etmek saatlerimi aldı. Toplantıda her an her şey olabilir. Mervan Aga, benim hayat tarzım bu.
Hoş geldin abi. Hoş bulduk Pusat'ım. Seni iyi gördüm. Bir sıkıntımız yok abi çok şükür. Seni ihmal ettik. Kusurumuza bakma. Ne demek abi? Asıl ben sizin yanınızda olamadım. Abi nasıl? Nasıl olsun Pusat? Biliyorum abi derdiniz başınızdan aşkın. Ama burada böyle eli kolu bağlı oturmak olmuyor. Keşke yapabileceğim bir şey olsa. Çok yakında olacak. Merak etme. Hazırlıklarını yap. Haftaya duruşmadan sonra çıkacaksın. Dört, bir, sıfır, iki, sekiz, beş, sekiz. Erhan Bey, sonda cesaretimi topladım. Polat Bey'in karşısına çıkmaya hazırım. Hiç zamanı değil Hüsnü. Bence tam zamanı. Gel. Hüsnü. Sen de dolaşıyorsun buralarda. Efendim, hayatımın bundan sonrasına yön verebilmek için benimle ilgili tasarrufunuzu öğrenmek zorundayım. Bu sebeple huzurunuzdayım. Senin işin gücün yok mu? Var mı efendim? Kardeşim sen hastanede çalışmıyor musun? Bir süredir durumdan vazife çıkararak hastanenin bütün alanlarında çalışmalar yürütmeye gayret ettiğim doğrudur Polat Bey. Ancak son olaylarda üst üste yaşanan güvenlik zafiyeti bu gayretlerimde başarılı olamadığımı gösterdi. Kardeşim sen oranın idari işleriyle ilgilen. Hastanenin güvenliğiyle senin ne alakan var? Orada bulunduğum süre içinde Orada bulunduğun süre içinde ben sana ne dediysem onu yapacaksın Hüsnü. Hastaların evrakına bakacaksın. Personelin nöbetini ayarlayacaksın. Biz gelince de bir zahmet bizimle alakadar olacaksın. O kadar. Ben sana koca hastaneyi emanet eder miyim? Güvenliğimizi de yeniledik. İşinin başına dönersen görürsün. o zaman ben işimin başına döneyim. Selamünaleyküm. Ne yaptın, malı aldın mı? İyi, tamam. Bizi takip edersin. Abi malı almış. Gümrükte de yolda da hiçbir sorun olmamış. Tamam. Ne yapalım abi? Malın ne olduğuna bakacak mısın? Acelesi yok Sefer.
Nasıl münasip görürsen abi. Alo. Emanetim İstanbul'a geldi mi? Evet geldi. Bundan sonra ekstra bir dikkat gerekiyor Sabri Bey. Ben kendi işimi hallederim ama uzamasın. Bir an önce teslimatı yapalım. Ne olduğunu bilmediğim bir malı İstanbul'da fazla dolaştıramam. Sen de malın başında ol, yola çık. Seni karşılayıp malı teslim alacağımız yerin koordinatlarını telefonuna göndereceğim. Tamam. Evet. Şimdi işimize bakalım. Gel. Efendim profesörü misafir ettiğimiz eve gittim. Ama evde kimse yoktu. Nasıl yani? Altay Bey gitmiş mi? Evet. Sizin için bir not bırakmış. Bana gösterdiğin misafirperverlik için teşekkür ederim. Tamam, sağ ol. Çıkabilirsin. Bu konudan kimseye bahsetme. Tabii Yusuf Bey. Yusuf Bey merhaba. Kimliği bizde saklı misafirimizin kaldığı hastaneden arıyorum. İsmim Hüsnü. Öktem Hoca ile ilgili bir gelişme mi var? Evet. Hasta yakını olarak sizi önemli bir konuda bilgilendirmek için aradım. Öktem Hoca uyandı mı yoksa? Maalesef Yusuf Bey. İsterdim ki sizi böyle bir gelişme için rahatsız edeyim. Ancak haberler kötü. Yoksa... Hayır efendim, hayır. Öktem Bey'in durumu gayet iyi. Kötü haber ne o zaman? Bu konuda sizi bilgilendirmemek görevi ihmale girer. O yüzden söylemek zorundayım. Öktem Bey çok ciddi bir saldırıya maruz kaldı. Sen diğer çocuklarla mekanın çevresinde devriye görevi yapacaksın. Hadi yerlerinize. Tamam efendim. Gidelim. Bu toplantı bölgedeki barışı tesis etmek için hayati bir önem taşıyor. Taraflar arasında mutabakat sağlanırsa 100 yıllık bir düğüm çözülmüş olacak. Anladım efendim. Toplantı kaç gibi biter? Sizden gelişmeleri öğrenip haber verirdim efendim. Toplantıdaki gelişmeler yazacağın haberi etkilemez ki dostum. Tabii efendim, elbette. Bu zaten başlı başına haber değeri olan bir hadise. Sonucu ne olursa olsun. Ben yine de gelişmelerden seni haberdar ederim, merak etme. Peki efendim, siz nasıl uygun görürseniz. İstanbul'a hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Buyurun. Sen toplantı yapılacak salonun önünde pozisyon al. Ben baskın ihtimaline karşı burada kalacağım. Olmaz. Bu benim işim. Dediğimi yap. Buyurun lütfen. Buyurun. Tekrar hoş geldiniz. Sizin gibi kıymetli misafirleri bu güzel şehirde ağırlamak bizim için bir şereftir. Davetinizin sebebini öğrenmek isteriz. Mervan Bey'in ısrarıyla burada zoraki bir araya geldik. Bizden ne istiyorsunuz? Aşiretlerinizden arasındaki 100 yıllık arazi kavgasından haberdarım. Sizlere bu kavgayı sonlandıracak teklifimi sunmak isterim. Buyurun, sizi dinliyoruz. Anlaşmazlığa sebep olan arazileri bana satın. Her iki tarafa da arazilerin toplam bedeli ödensin. Bizim aramızdaki dava parayla ilgili değil. Bizim için şeref meselesi. Atalarımızdan miras kalan topraklar bizim namusumuzdur. Onları paylaşamadığımız için bu durumdayız. Başka grupların bize sunmuş olduğu iş ortaklığı teklifini daha cazip buluyorum. Bakınız, iki tarafında karlı çıkabileceği tek anlaşma benim önerimdir. Ben teklifinizi kabul edemeyeceğim. Diğer grupla anlaşmayı tercih ederim. Pekala. Öyleyse sizlere adil ama kar getirmeyecek diğer seçeneği sunuyorum. Gel. Abi bir misafirimiz var. Ne misafiri Cahit? Gel Yusuf. Hoş geldin. Otur. Öktem Hoca'nın başına gelenleri yeni öğrendim. Ben de üzüldüm ama şimdi durumu iyi. Kim yaptı bunu? Ben konuyla ilgilendim. Senin düşünmene gerek yok. Kimin yaptığını öğrenmek istiyorum. Onu öldürmek isteyenlerle benim peşimdekiler aynı insanlar olabilir. Olabilir. Öktem Hoca'yı öldürmeye çalışan
Bir kadın. Ona ulaşmak benim için de çok önemli. Kim bu kadın? Eskiden devlet adına gizli bir görevde çalışıyordu. Sonra her şeyi bırakıp gitti. Yıllar sonra yeniden Türkiye'ye döndü. Şimdi kimin adına çalıştığını ve nerede olduğunu bilmiyorum. Tanıyor musun? Hayır. Daha önce hiç görmedim. Öktem için endişelenme. Gereken yapıldı. Böyle bir şey tekrarlanmayacak. Sözünüze inanmasam uğruna hayatımı koyduğum insanı size emanet etmezdim. İzninizle. Alo, Malı teslim alacakları yeri haber verdiler. neresi? Dudullu. Sana bir adres göndereceğim. Beni orada bekle. Cahit, Erhan. Ben de sizi ağırlamak isterim. Memnun oluruz. İyi günler. Ben Yusuf Kuzuzade. Bay Ferdinand'la görüşmek istiyorum. Bir şey sormak istiyorum. Biz bu adamla çalışmaya mecbur muyuz? Niye soruyorsun bunu? Güvenlik riski tedbir alınamayacak kadar yüksek. Buna sen mi karar vereceksin? Adamın davranışlarını görmüyor musun?
Hiçbir hareketi önceden kontrol edilemez. Dengesiz biri. Aksine. Hayatım denge üzerine kuruludur hanımefendi. Eğer öyle olmasaydı, şimdi Asya'yı da kaybetmeyi göze alıp seni de bir ceset torbasına koyardım. Asya, eğer bu kadını bir daha görürsem öldürürüm. Ben gayet ciddiyim. Türkiye dışında başka bir göreve göndereceğim. Bir daha görmeyeceksin onu. Memnun oldum. Toplantı tahminimden kısa sürdü. Haberi tekrardan düzenlememiz gerekecek. Ayrıntı ister misin? Dinle. İki aşiret arasında silahlı bir hesaplaşma yaşandı. Mal nerede? Kamyonda yüklü. Açın. Hepsini indirin. Ne söylediler sana? Verdikleri adreste buluşacağımızı. Orada malı teslim alacaklarını söylediler. Tamam. Gerisini biz hallederiz.
Polis nereden çıktı? Ben çağırdım. Hoş geldin Oktay. Sağ olun. Bizimle geleceksin Sabri Bey. Bir süre emniyette misafirimiz olacaksın. Ne yapmışız? Ekipler senin madene baskın yaptı. Bakır madeni dediğin yerden altın çıkarıyormuşsun. Ne yapmaya çalışıyorsun sen Alemdar Polat? Canını kurtarıyorum Sabri. Buyurun gidelim. Ne yapıyoruz abi? Sefer, devlete boynumuz kıldan incedir. Nasıl münasip gördüysen abi. Başlıyoruz. Size güzel bir haberim var. Dostumuzun yerini tespit ettik. Ne yapıyor? Ufak bir işi var. Ondan sonra görüşebiliriz. Bize hayır diyeceğini sanmıyorum. Onunla senin görüşmeni istiyorum Rose. Teklif ettiğimiz şeyin değerini anladığından emin ol. Bu akşam yola çıkıyorum o zaman. Evet, teşekkürler. Rose, nerede buldunuz onu? Rusya'da. Andre. Buradayım ama, yanındayım. Beni kaldır. Yüzünü görmek istiyorum. Çağırdın mı Peder Zosima'yı? Evet mama. İyi. Şimdi sana söyleyeceklerimi iyi dinle. Seni ve kardeşini iyi birer Hristiyan olarak yetiştirmeyi beceremedim. Öyle deme mama. Sözümü kesme Andre. Öyle olsaydınız o pis işlere bulaşmazdınız.
kardeşin Stefan da bizimle birlikte olurdu. Senden bu zamana kadar hiç bir şey istemedim. Ama şimdi istiyorum. Eğer mezarımda rahat uyumamı istiyorsan Stefan'ın intikamını al. Merak etme. Kardeşimin intikamını alacağım. Sana vasiyetim budur Andre. Şimdi beni aziz pederle baş başa bırak. Son duamı yapmak istiyorum. Hoş geldiniz Yusuf Bey. Hoş bulduk Bay Ferdinand. Sizinle özel görüşmeyi düşünüyordum ama bu kadar çabuk olacağını tahmin etmedim. Buyurun. Sizinle çalışmak istediğimi söylemek için geldim. Hangi alanda çalışacağız Yusuf Bey? Madencilik alanında. Ve çalışmalarımız tamamen gizli olacak. Neden peki? Sinitiyatif'in gizemli yükselişi bana ilham verdi. 20'li yaşlarında biriyle konuştuğumu unutturuyorsunuz bana Yusuf Bey. Cesaretiniz yaşınıza uygun. Ama vizyonunuz yaşınızın üstünde. Ben Fehmi Kuzuzade'nin oğluyum. Onu biliyorum. Ama sizde biraz daha fazlası var. Hakkımda ne biliyorsunuz? Hiçbir şey bilmiyorum. Ama eğer ortak olacaksak birbirimizi daha iyi tanımamız lazım. Değil mi? Ben de sizi tanımak istiyorum. Sinitiyatif ismi çok manidar. Sin kelimesi ilk günaha bir gönderme mi? Evet. İnsanlar genelde bu ismi benim kirli işlerimin bir yansıması olarak görme eğilimindedirler. Ama öyle değil. Ne peki? İlk günah bana insan olduğumu hatırlatıyor. Affedersiniz. Bu telefonu cevaplamak zorundayım. Evet, sizi dinliyorum. Sizi görüşmeden sonra arayacağım demedim mi? Öktem'i öldürme emrini sana kim verdi?
Adamları gördüm, yaklaşıyorum. Tamam. Asıl adamı görmeden harekete geçmeyin. Hayırlı işler. Getirdin mi? Getirdim. Patron nerede, ona teslim edeceğim. Patron benim. Bana Sabri Bey'imle görüşen patronun malı teslim alacağı söylendi. Plan değişti. Kapat. Tamam, burada. Gelin. Malı burada teslim almayacak mısınız? Alıyoruz işte. Sen daha fazla konuşma. Sen burada bekle. Toparlanın, gidiyoruz. Gidiyorlar, ne yapıyoruz?
Efendim, konteyneri aldık. Ne yapmamızı emredersiniz? Onu bana getirin.